Aunida Comunus contra RC Veturas. Is presidentis de s'Aunida de is Comunus Sulcis cun Metalla e Mare ant trasmìtiu a sa Regioni sa mesura de s'assemblea cuncordada de su Sindacau Natzionali Agentis de Asseguru Sna chi s'est tenta in Santu Giuanni Suèrgiu cun is sìndigus, is fortzas sotzialis, sindacalis e imprenditorialis, s'assòtziu de is consumidoris e is automobilistas de su Sulcis. Non si firmant is fainas istitutzionalis po punnai a s'arretiru de is delìberas po aumentai is gabellus asuba is assegurus RC de is veturas, sa Tosap e is tassas provintzialis po assentai venturas. Aumentu amanniau de s'amministradori straordinàriu de sa Provìntzia Sud Sardigna, Giorgi Sanna. Dibata po is bandas Asl seti, lunis bintotu de custu mesi asuta 'e su Palàtziu de sa Giunta Regionali de bia Trento in Casteddu, ddoi at ai una manifestada po parti de is sindacalistas de sa CGIL, Cisl e Uil de is fainas pùbricas in favori de sa dibata de is bandas de s'Asl seti de Carbònia. Is sindacalistas pedint a sa Regioni s'arrespetu de is aficu pigaus e contus asuba 'e sa farta 'e ponni in atu sa lei regionali nùmeru cincu de su duamilla e cuindixi, sa normativa chi capit in sa finantziaria regionali asuba 'e s'arreconnoscimentu de is bandas. In un'annotu firmau de is secretàrius territorialis de CGIL e Cisl, prus sa Uil de sa banda Fainas Pùblicas, Antoneddu Congiu, Robertu Fallo e Efisio Aresti, si ligit chi, Finas a oi no eus arriciu peruna convocatzioni o noa respetu unu resurtu in sa dibata sena acabu de s'Asl seti. Cronaca de su Sulcis. Faci ora 'e mesanoti in Santu Antiogu ant frimau po controllus a unu piciocu de bintiset'annus de Carbònia, agatau acanta 'e unu bar. Is militaris ant scobertu chi fiat giai arrestau de su mese 'e friàrgiu e obligau in domitzìliu. Dd'ant duncas arrestau po fuida de s'arrestu in domu. Sempri in Santu Antiogu at tentu unu fogu in bia Belvedere, sa causa est disconnota. Est sa vetura de un'operaju de cincuantatres annus cun pretzedentis penalis chi at pigau fogu e at tentu dannus no grais. Is carabineris funt spriculendi. Intamis chi in Carbònia is carabineris funt spriculendi po su fogu chi at tentu in bia Cannas, innui una vetura manna de propiedadi de unu giòvunu desempreau de sa tzitadi. Intamis chi in Caruluforti is furuncus nci funt intraus in una butega e nd'ant furau su portafògliu cun aintru una summa manna de dinai. Tempus perìgulu in s'Igresienti. Su Dipartimentu de sa Protetzioni Tzivili at ispartzinau un'avisu po su tempus malu chi at a sighì finas a mesunoti de oi cun sciarrocadas de àcua mannas. Sa Protetzioni Tzivili at allutu su perìgulu colore aràngiu po arrisgu idrogeològicu de mesunoti de oi finas a matessi ora de crasi, siat innoi in s'Igresienti, siat in Campidanu e in Gaddura, funt de tenni in contu protzidas fortis in is zonas meridionalis e orientalis. Memoriali Cancedda Usai in Carbònia, domìnigu bintiseti de Onniasantu in Punta Sa Turrita in Carbònia, su grupu Spacarrodas cun su patrotzìniu de su Comunu de Carbònia e s'agiudu de sa comunidadi Bia Marconi Progetu Punta Turrita, ant cuncordau su prèmiu XC de su minadori, su de tres, cuncordau po arregordai a Càrulu Cancedda e a Sergiu Usai. Su prèmiu balit cumenti a proa ùnica de campionau regionali cross country e proa ùnica de campionau regionali interfortzas. Sa manifestada at a cumentzai a is oto e mesu e est oberta a totus is entis de sa Consulta. Su caminu at a curri intre Is Gannaus e Montigrobu.